Ntuku ya ruari nende Akenya babaingi ibethirite bakirigaira gwitia kwa maguri ya mauta. Riruari ntumiri iria nindi ithirite ikirugirwa kwa kinya ni mwaria wa ngaru ya Rais Kanze Dena, na arethirite nindi eterekia ntumiri ya gukara kwa maguta o buria ithirite akiuma, na araugite buu bwite nyuma ya Rais kwigirwa Kenya kio kuumania na witia kwa muturire, na nindi peteroli na kinya diesel na mauta ya taa yatithira yachinjakia mauri, mauri aria nindi akethira akiria uria yakari mwankira mweri twitite ati atikagio uria kwethira nindi gwita ruko ringi ithira yakaitia kana yakenama.